Ah, tu. Sini, Sanak. Ah, sini. Ah, ah. Hei. Hei. Eh, mau bermain-main kau dengan saya, ya? Kau mau bermain-main, ha? Kok lai gurua bagai? Garik tanahnyo, Soe. Ah, kok lai gurua mambao ujan, Sanak. Ciek, duo, tigo, action. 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 Action. Ciek, duo, tigo, action. Ciek, duo, tigo, action. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Orang Tuo JP2A Group kini mambuka tobek liek yang labiah kurang 5 tahun lah kami tinggaan. Kini kami lah kakurangan aia di puncak bukik Padang Bantiang, karano ari paneh godang, lah lamo ndak ujan. Aia kami biasonyo aia ujan ditampuang di atok, dibuek tada, dimasuakan ka bak. Kini bak tu lah koriang, koriang karontang. Kini kami cari sumber-sumber aia baliak yang lah lamo batinggaan. Sasuai jo bapatah Minang, satinggi-tinggi tabang bangau, baliaknyo ka kubuangan juo. Ayo baliak kami ka kubuang baliak mancari mato aia. Samantaro ari alun ujan. Sia sanak-sanak ambo nan lai di rantau, nan lai manonton di YouTube JP2A Group Channel, jan lupo ma-like, komen, dan subscribe. Terima kasih atas penontonan yang telah sekian lamo kami terbitkan, kami buek. Terima kasih banyak yang tak terhingga kami ucapkan kepada sanak-sanak kito sado-sadonyo, baiak di kampuang maupun di rantau, baiak nan godang, nan ketek, nan batuah, nan bapangkat, sagalo macam. Tanpa dibeda-bedakan. Terima kasih. Mudah-mudahan untuk masa yang akan datang, batambah juo lah andaknyo manariknyo dari YouTube JP2A Group Channel. Halo sanak, salamat siang. JP2A Group Channel kini sadang mambaikkan tobek liek. Karano paneh lah malanda Sungai Naniang kamarau panjang, sahinggo kami sabagian dari panduduak Sungai Naniang lah kakurangan aia. Apolai JP2A Group. Halo, Pak. Dadah-dadah lah, Pak. Sapolah sanak awak. Halo, sanak. Karano di Sungai Naniang, Kabupaten Limo Puluah Kota, Kecamatan Bukik Barisan, kemarau panjang. Jadi, topiknyo di Padang Bantiang. Kami kekurangan aia karano PAM atau PDAM ndak sampai. Jadi, kami harus mancari mato aia-mato aia nan ado di tapi sawah atau tapi lurah, atau mambarasiahkan tobek yang ado, supayo bisa ado aia barasiah. Masih katinggalan juo kami di sanak. Karano bantuan aia PDAM ndak sampai ka kampuang, ka Padang Mantiang. Tepeknyo di Padang Loeh, Padang Mantiang. Dadah. Terima kasih. Ha, mudah-mudahan bantuan-bantuan selanjutnya, ha, diarahkanlah ke topi-topi kampuang nan jauah dari pemukiman masyarakat. Ha, jadi, kok lai dapek lo kami suak aia PDAM, aia batang Maek Kuniang. Ha, ko ka manyuliang sorai ka sanak ah, den ndak ado aia, ha, ndak jadi deh. Nyo sakadar mambuek tungku baru, ha, tu lah sudah baikan. Ha, beko sonjo dapek diambiak aia dah leh. Ajo ni beko diambiak. Ha, biaso. Ah, di dapek lah aia beko. Biaso sanak, di tobek-tobek liek ka. Ha, banyak bolik ka. Apo japek kayal dek, dek? Amang aia beko. Untuang dapek bolik. Dapek bolik ka kito punju. Punju bolik lomak riso sanak. Nah, barokat karajo samo yang kompak sanak. Kami baduo, Papa JP2A dan Mama. Alhamdulillah, lah hampir sudah. Tinggal nan di tongah saleh. Mudah-mudahan kok lah sudah, kok indak bisuak, kok indak bisuak cek lai. Disumbek pulo kuannyo lai. Tibo ujan ndak lai sanak? Tibo ujan ndaknyo lai. Supayo dapek manggonang aia. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di YouTube JP2A Group Channel. Oke, YouTube Urang Padang Bantiang, Sungai Naniang, Kecamatan Bukik Barisan, Kabupaten Limo Puluah Kota. Yo, sanak, JP2A Group Channel. Ha, iko pangalian tobek liek nan ari nan kaduo. Sambuangan nan potang. Ha, nan potang kan saketek baru sudah. Ha, iko lah bansua deh. Ha, batambah jo sikap ngaluarnyo lah sanak. Tak bisa jo tangan lai. baliak, Pak? Apo lai? Bara ikua? Tigo. Tigo ikua lai barang gadang. Ah, ciek gadang. Duo ketek. Ah, ciek gadang duo keteknyo. Masa kecil kurang bahagia. Kalau kini malunau tobek, dulu malunau sawah. Contoh sanak. Contoh sanak, kini ah. Gagak mompok. Tompok anak bili ko doh, Mang. Nah, saketek tingga sanak. Saketek lai. Ha, di siko kok ado jo boliak lai. Ha. Tingga saketek lai, Pak. Saketek lah. Mudah-mudahan perkumpulan baluik. Jan baluik-baluik yo, Pak. Boluik yo. Pak, ndak baso Sungai Naniang. Ha, duo. Kamera? Duo, duo, ha. Pak lari ko lu, lari ko, lari ko, lari ko. Pak, Pak. Ha, ha, ha. Tangkok lah copet. Iko. Ha, gora-gora dah. Ha. Tangkok. Ha, lari. Ko nyo kalua. Ha, pek lah, ciek. Ciek, nak. Ha, nampak dia. Ha. Alah, alah, alah. Ah, sanak, ko induak eh. Ha, pegang nyak, dan cako. Inyak pegang. Apa tu tangan lu? Eh, jadi kakok lari muko. Tunggu lu. Kecek lai. Oh, burik-burik tanah. Ayo, sanak. Oh, kakok tanah lu, aduh. Tangkok copek. Eh. Ha, tunggu lai, ko juo gadang sanak. Cek lu, ha, yang nampak tu. Ha. Ha. Nampak? Alai. Andeh. Hei, ko sanak bajaso. Bajaso. Alah dapek lo kito baluik di ari nan katigo sanak. Ah, yo boluik, yo kecek urang Sungai Naniang boluik. Ah. Selamat manyaksikan mancari baluik di Tabek Liek. Ah, ko sanak. Kito tengok dulu sanak. Iyo lai adonyo siko. Ah, siko. Ciek. Ko. Ah, ko godang ko. Ah, nampak ikuanyo sanak. Ah, lari sanak. Jalan, jalan. Ikua. Ah. Kito cubo mancokong sanak. Hati-hati. Dengan bismillah. Berburu mangsa baluik. Ha. Ah. Ha, dapek sanak? Ah, dapek. Eh, dapek. Dapek, dapek, dapek. Ah. Ah. Ha. Cihui. Kalau manangkok baluik sanak, insyaallah. Ah. Lai pandai. Lai gadang pado nan cako sanak. Ah. Ah. Cek, halo. Halo, kau mau ke mana? Ah. Kau unian di sini ya? Nah, nanti kau unian dalam kuali. Ah, sanak. Ah. Sanak. Sini, sanak. Kau nan galir tu. Ha. Ah, pek siak, sanak. Lawan. Baluik lunau, tabek. Ha. Lawan kau. Jan tulurang. Ah. Jan tulurang. Kau. Duo kau masuak. Masuak kau ka satu, ka situ. Nyak, nyak, balu. Kau buat lah, dia nak keluar, nyak. Ui. Ha. Ah, dapek je lah sanak. Dapek je lah sanak. Ah. Mako ko pai. Kalau dah tibo, gadang maning. Di tangan Ita ga, eh. Ita ga. Ah, lombok kalau sanak. Ni bakawan ni boluik dah. Ah. Boluik pantau, ha. Salam lah, dadah, dadah lah, kawan lu. Ha, dadah, dadah. Sanak, ah. Lah. Ah, masuk iko lah, sanak. Ah, masuk iko lah, sanak. Baiklah. Jangan basa-basa je ke tempat istirahat yang terakhir. Untuk makan malam, sanak. Tu ndak jadi cako tu? Ndak. Ndak nan ilang tu kan? Banyak tu nak. Banyak. Potong lah. Tujuah. Cari baluik di Tabek Liek sanak. Ha, ini dia, sanak. Ini dia, sanak. Iya, aye, hajar. Iya. Dapat lagi? Dapat lagi, sanak. Eh, bisik kau. Eh, minta ampun kau sama saya. Ciu, ha, ini tempatmu yang terakhir. Bersemedilah kau di sana. Masih ada lagi? Cari lumuannya. Ayam di, ha, ini lagi. Satu lagi. Ada lagi sana. Nampak? Ah, ini ekornya sana. Ah, iya. Ah. Cuk. Ha, ini tangkapnya tangkap terbang namanya sana. Sekali tangkap dapat. Telah beraksi. Beraksi. Raja Belut. Ratu, ratu. Ratu Belut. Ah, alah lo ciek lai sanak. Ah. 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 Tengok. Cuak. Yang kerikang-kerikang lah kau. Ah, tompang ke dalam tu lah. Ah, tu dalam. Ah, tu. Ini sanak. Ah, ah, sanak. Ah, ah, ah. Hei. Hei, eh, mau bermain-main kau dengan saya, iya? Kau mau bermain-main, ha? Iya. Oh, nanti dalam. Ikua lah, cik. Ikua lah, cik. Kali angkek ko. Angkek ko. Ikua. Kita lah lari kan? Godang tu. Biar lah lu. Kayak sebentar lu. Manggil adalah sebatang. Dak, anak cucu sa. Ha, iko sadang babungo sanak. Ha. Babungo. Baru baraja babungo, babuah. Buahnyo lumrah leh. Nah, kecek urang, buah jolong ke, rancak diangkekan. Ha, buah nan kadian sok mani. Kalau ado kociak. Kalau batang, di antaro batang limau, ha, ditanam ado kociak. pakai lado kutu, cabai rawit bahasa Indonesia, dan bawang bombay, rombau, bawang perai namonyo kalau bahaso di Sungai Naniang. Lah mulai kuniang. Tinggal mananti masak. Tinggal nanti masak. Ah, iko hamanyo. Tak jadi ulek, nan mambuek baulek. Ha, tu diangkek. Tidak ada diracun dan tidak ada diberi pupuk. Tanahnya alami. Ha, sanak buahnyo. Rancak-rancak godang-godang. Dipetik dulu. Walaupun ndak rancak kuliknyo. Mudah-mudahan isinyo rancak. Tapi alhamdulillah. Lai dibandiangkan jo limau urang. Ha, lai ndak jauah na bedanyo. Mudah-mudahan selamat sampai masak. Ndak ado baracun-racun, sajak mulai dari jolong batanam. Ha, den ado baracun-racun deh. Den ado bapupuak-pupuak. Lumayan manih, sanak. Walaupun ulun kurang masak. Dia ndak ngerijuk matuak dia nah. Yang telah menyaksikan, ha, kami mancari boluik di sawah liek. Ha, di Tobek Liek. Di Tobek Liek. Ha, terima kasih banyak. Jangan lupa sanak, like, komen, subscribe. Ha, di YouTube. Di YouTube JP2A Group Channel.